Tu sais, Jannick, de notre temps, il y avait quand même moins de voitures. On avait le temps de regarder les choses et de les comprendre. Et de les aimer. Vous avez raison, tous les deux. Au moins pour les autres. Cependant, je ne comprends pas votre amertume. Les caractères essentiels de la Bretagne n'ont pas changé. Tenez, regardez la mer, par exemple. Elle a son visage de toujours. Et comme par le passé, nous lui devons ce qui fait en Bretagne notre joie de vivre, la beauté sauvage de ses côtes et la berceuse qu'elle sait si bien chanter. Nous lui devons le décor même qui sert de cadre à notre vie. Ces rochers de granit rouge que découpent nos rivières. Les villages blottis dans le creux à l'abri du vent. Nous avons toujours ces petits ports bien abrités où déjà de votre temps patrons et matelots se retrouvaient à marée basse après les fatigues de la pêche pour parler de leurs efforts, de leurs espoirs, de leurs ennuis. Bien sûr, il n'y avait pas encore tant de bruit de moteur. Dans les cafés, où quelquefois vous vous attardiez un tout petit peu trop, grand-père, on ne consommait que les boissons du pays. Ces cloches-là, elles sonnent encore, grand-mère, elles qui ont rythmé toutes les heures de votre existence. Grâce à elles, souvenez-vous, la petite fille sage que vous étiez savait arrêter ses jeux pour joindre sa voix aux prières des anciens. Et tout le monde, de nos jours encore, parle de votre aïeul, qui donnait l'exemple en étant toujours le premier à l'office. Il y précédait même les femmes, vêtues de noir, qui connaissaient bien les chemins de la pénitence conduisant au ciel. Peut-être qu'en ces temps-là, pensez-vous, on respectait un peu plus les vieilles choses et les traditions. Peut-être. Toutes les femmes portaient fièrement le costume du pays. Et la gamine que vous étiez alors croyait à toutes les légendes, comme celle-ci, bien jolie, qui dit qu'en sonnant ses cloches, les filles seront tôt mariées. Il faut encore croire aux légendes. D'ailleurs, votre exemple est là. Cela ne vous a pas trop mal réussi. Vous avez tôt fait de vous accorder tous les deux. Et vous ne l'avez pas regretté, n'est-ce pas? Première robe blanche. C'était le jour de votre communion solennelle. Comme vous y aviez rêvé à ce jour, comme vous l'avez longtemps préparé, et comme vous étiez fière et émue à la fois. Vous étiez bien jolie, sans doute la plus jolie parmi l'innocent troupeau de vos compagnes. De votre temps, la fête annuelle, c'était le grand, le très grand événement. Vous vous souvenez? Vous vous souvenez cette affreuse magicienne que vous craigniez un peu? Elle savait l'art de rassembler autour d'elle les badauds naïfs et gentils que vous étiez. Et elle arrivait presque à vous faire croire qu'elle avait l'extraordinaire pouvoir de ralentir la course du temps. C'était un peu comme le cinéma, qu'on ne montrait encore que dans les foires. Elle vous tenait captif, cette sorcière, sous le flot de son boniment. Et avec une grande bonne volonté, vous jouiez tous à vous faire un peu peur. Tout à coup, pour un ou deux sous de mieux, au contraire, elle prétendait tout accélérer. Tout le monde prenait des ailes. Même le vieux manège. Le vieux manège dont le vent soulevait la jupe des filles. Les garçons étaient les derniers à s'en plaindre, n'est-ce pas, grand-père? C'était charmant. On croyait à tout ça un peu comme à une magie. Et cela ne faisait de mal à personne. Thank you.
Après ces émotions, à la bonne franquette, vous mangiez vos provisions sur l'herbe, les uns tout près des autres, réunis au hasard des rencontres et des sympathies. Et parfois, la bonne nourriture aidant, quelques bonnets se perdaient par-dessus l'aile des moulins. De votre temps, la sueur de tous enrichissait vraiment le sol, particulièrement les jours de battage. Tous les voisins venaient donner leur coup de main à charge de revanche. Déjà, la machine commençait à vous aider. Elle apparaissait encore un peu comme une amie nouvelle, bien commode, pas trop envahissante. Les chevaux, fidèles compagnons, avaient l'amitié et la confiance des paysans, car ils tenaient les premiers rôles. Grand-père, vous étiez tout jeune et vous utilisiez en plein vos forces à cette époque. Ceux de maintenant, aussi forts sans doute, ont pour les aider le gazoil, qui a remplacé le picotin, puisque le tracteur a vaincu le cheval. S'en plaindrait d'ailleurs. De nos jours, comme de votre temps, le pain et le vin paraissent bons au moment de la pause. Les jours de foire, les rues du village paraissaient désertes, ou presque, car tout le monde était sur la grande place. On avait brossé les habits du dimanche, on était un peu serré dans ses chaussures, mais c'était la grande occasion des rencontres ou des retrouvailles. Le vieux Talek, vous vous souvenez, était tout fier de son bolide à pétrole. Les autres vieux se gaussaient de lui. Il fallait être un peu fou pour grimper dans ces engins-là. Tous regardaient l'automobile avec un mélange de malice ou de méfiance. Une carriole, c'était tellement mieux. Une de ces bonnes vieilles carrioles de toujours, sans mécanique compliquée, et qui, dès l'aube, leur avait encore servi à amener leur bétail à la foire. Parmi les conversations, les allées et venues, chacun trouvait sa place, son intérêt, son plaisir. La grosse Soisic connaissait les nouvelles mieux que le journal. On l'accueillait bien. D'ailleurs, il valait mieux être ami avec elle, car c'était une terrible commère. On bavardait beaucoup dans ces foires. On en avait le temps, on en avait le goût. Les femmes passaient des heures pour le plus petit achat. Les hommes aussi prenaient leur temps, mais souvent c'était pour des choses plus importantes. On s'assurait des qualités du sujet avant l'achat. Et puis, on concluait les affaires, sans papier, sans facture, sans histoire compliquée, par un simple top-là qui avait force de contrat. Il engageait l'honneur de chacun devant tous les autres. La journée finie, chacun rentrait chez soi. Les troupeaux prenaient le chemin de leur nouveau pâturage et peu à peu, la grande place et le marché couvert retrouvaient leur calme. Tout cela n'a pas changé. Comme n'ont guère changé les jeux des enfants. Libres, joyeux, rieurs, comme tous les enfants du monde, ils savent depuis toujours s'amuser d'un rien. Pour vous, grand-père, un rocher devenait le château des Korrigans, hanté par les lutins et les enchanteurs. Les lutins y laissaient quelquefois leur fond de culotte. Mais les mères d'aujourd'hui connaissent les mêmes soucis. Vous ne connaissiez pas les westerns, les cow-boys
et Davy Croquette. Mais avec les galopins de votre âge, grimper, courir, sauter ou pousser les grosses pierres branlantes, ça, ça vous plaisait. Vous me direz, grand-mère, que de votre temps, au bord des ruisseaux ou sur la berge des rivières, les femmes bretonnes avaient du muscle pour la lessive. Les bras travaillaient dur avec le gros savon et la brosse de chien-dent. Et les langues ne chômaient pas. Peut-être l'invention de la machine à laver a-t-elle tué l'art de la conversation. Peut-être aussi que la radio a pris en exclusivité la transmission des petits potins. Oui, de votre temps, les femmes avaient du courage pour les durs travaux. Mais quand il le fallait, elles avaient aussi le talent de mettre toute leur délicatesse dans ces dentelles ravissantes dont elles se transmettent encore les secrets. Ainsi, malgré l'extraordinaire aventure qu'en ce siècle nous fait vivre le progrès, la Bretagne n'a pas tellement changé au fond. La lande sont immuables, elles restent sauvages et familières à la fois. Depuis des siècles, les alignements de Carnac n'ont pas cessé de dresser vers le ciel leurs signes de granit. Bien sûr, les touristes étaient rares de votre temps. Le grand jour en Bretagne, c'est le jour du pardon. C'est la même chose aujourd'hui. Comme de votre temps, quand votre bon curé prenait la tête de la cérémonie, quand garçons et filles portaient leurs plus beaux atours, quand l'Orphéon précédait tout le cortège. Vous me l'avez souvent raconté. La procession réunissait la moitié du canton devant l'autre moitié. Ensemble, on chantait les cantiques. On priait ensemble, tous les villages d'alentour avaient délégué leur peine. Vous me disiez aussi que vous vous amusiez dans la vraie manière bretonne, la danse. Seul, par couple, en groupe, la musique, les rires. Eh bien, rassurez-vous, ça n'a pas changé. On danse toujours à la fête des filets bleus. Et tenez, il y a encore des gars solides pour pratiquer la lutte bretonne. Le progrès n'a pas tué notre héritage de tradition si attachant. Les hommes s'abreuvent aux mêmes sources, comme les moutons paissent les mêmes herbes. Devant vous, il y a vos enfants et les enfants de vos enfants qui sont forts et qui vous aiment. Votre souvenir, ils le garderont, comme vous garderez jusqu'à la fin le souvenir honnête et simple d'une vie heureuse et bien remplie, sous le ciel de Bretagne.